Patra, sè rapi jeneng, jadi patra nyaman. Patra, tepung-tepung merah aja. Pak Patra aja. Lu tahu. Pak Supatra. Pak Supatra, bagus. Masak. Lu tahu. Lain lah, tedung. Engko' arèya bâgi kelincin, ya. Apa susah, Pe? Iyâ, jhâ' dâ'-mangadâ' neng binè' jhâ' tako' tompa' sosapen. Panèka. Panèka. Panik. Panik. Halo, lu yang dulu yocol bau gini-gini ya. Jadi harus hidup nih bau. Ya, kenal, Mat. Coba kenal, ah. Pakai selebar, ah. Sesena. Pangakan, Mat. Siapa? Ini kawan-kawan yang udah. Iya, kon, tegak. Ada, weh?